Hello guys, turasubiye kandi guhura namwe, nkaba nitwa Foka. Uyu munsi twagomba turabire hamwe ukuntu ushobora kuraba abaheruka kugusubscribing, kuguha subscribe. Nk'uwo mwavuganye n'umuntu ugati ma subscribe nje nguhe iyindi, uko waraba ko nawe yaguhaye subscribe. Niyo tugomba turabire hamwe, turabirabire hamwe rero twese, ntucikwe n'ino video iraba yose. Turatanguye. Tukaba dufise application yacu ya YouTube, niyo tubanza kwinjiramo kuko niyo dufisemo konti yacu. Bivana naho ufisemo konti yawe. Sawa, twamaze kwinjira he muri YouTube. Aho ni mu gihe umuntu mwavuganye ko ari sub for sub, ugatereka ngende kuraba neza ko nawe yamaye subscribe, kandi avyirabire rero neza. Kuko hari abantu bashobora kubwira ati nguma sub nanje nguhe iyindi, ugasanga wewe wamuhaye gusa wewe yakubeshe ntabwo yayiguhaye yaciye ayikurako. Aho rero niho uba ugiye kugira iki kuraba ko nawe nyene yaguhaye subscribe. Aho ngiye kuraba aheruka gusubscribinga rero. Reka tubirabire hamwe twese. Aho twabanze kwinjira muri profile harya handitse ko yu munsi hepfo, ndibaza mwahabonye. Maze kwinjiramo ukaraba ama channel yawe, uca ugenda kuri channel ya view channel. View channel, maze ucenda kuri view channel, hajya munsi y'izina, hajya munsi ya Focatech, murabona udufoto twinshi, hajya niho rero bajya nibo baheruka kugira iki gusubscribe, kuma subscribe. Aha ngaha murabibone, uca ufyonda aho onye kugira urabe iki list y'abantu baheruka gusubscribe. Nimba mwari mwaje kuyaga ubu nyene, uca umubona aho ku ntango. Aho ku ntango niho uca ugira iki, uca umuboneraho. Mu gihe utamubonyeho, uca usubira ukamubwira ati mzee, erega wibagiye kumpa sub yiwanje, nari naguhaye iwawe gusa wowe ntawe wamaye. Aho rero niho ubirabira. Benshi baraduhenda ngo baduhaye sub, kumbe batubeshe. Aho rero twabakaguye, twabakenyuye, umuti wabonetse. Aho nuca ugenda kugira iki, kurabira ko nawe nyene yaguhaye sub. Iryo ni ibanga ndabibiye, ibyo si benshi bari babizi, ibyo onye bizi bakenya. Kuba wowe uravye ino video rero wanezerewe naho ngeze, ndagusavye subscribe yawe irakenewe, kubera n'undi munsi ntuzocikwe, ntuzocikwe, ntuzocikwe. Raba ko wagize subscribe, warayigize nawe, raba ko wagize part de video, raba ko wagize wafyonze kajya gatuma video urabona video zose, kandi izeye ko uzokuba muryohewe kurusha no ngaha. Kandi murakoze, tuzosubira ikindi gihe. Hama live zanje ni muri weekend, muri weekend muzoguma munyitega ku ma live. Thanks, see you another day.